I bin no really even post this video sef, but e get person wey don come my DM, no be one person sha, wey don ask me same question, say okay now, say heaven and hell na real? I first laugh. Na our own hand dem dey use dey do us. Why I talk like that? Oya now listen before una go bite me. Hellfire and heaven na human construct. Some people go talk say na state of living which is on this life and in heaven. Abi no be so? Come see, there's something that we call karma, wheel of karma. See the archons, like the people wey dey control this world. All of una wey una dey look say wey una dey una court, wey una dey do work for, una, wetin una dey always think be say the people wey be una oga patapata, dem dey answer to some spirit. Na those spirits, na dem be archons, na dem be the fallen angels. Now, those fallen angels dey make sure say they trap the gods here. You see, God himself, like in Christianity now, they say God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. God the Son, e bin come, wey una kill am. Now, the Holy Spirit wey dey come, e go forget say na anything wey e ever even be sef. E no go even know say na part of God im be. So e go come. And the archons don already create system wey be say e go brainwash everybody, because even before we come, they don already brainwash us. Na only una wey dey for this secret society, na only una sabi who be who. But they no tell una say who dem be. They just tell una say these people. See, in the olden days, they dey worship them ni. See all these people, all these shiny people in the olden days, like the sun god, the moon people, the water goddess, they dey worship them ni. But now, because say there is now a modernized system wey be say they don already see say, okay, instead of serving them, we can enslave them. Because if we don't allow them to wake up to their full potential, then we can actually enslave them. They won't even know who they are. They no go know who dem be from birth to death. And they dey enjoy am for some kind people head. Na for the people wey be say they no see am do, na dem no go enjoy am. Now, see all the energy wey dem come dey generate from that. Now, mo say, okay, ma use the sun example. The sun, the people wey carry the energy of the sun, they are gods. Now, then they no dey use that energy for themselves, because una dey successfully dey generate that energy from them. Una dey successfully dey tap into that energy from them. So as una dey do like that, the energy wey una come dey generate, wetin una dey use am do? Una dey store am for bank and they dey pay una for the service wey una dey do, which is with what? With that energetic currency. Na im they dey pay una with. Na see that energy wey una dey use dey create fair wealth, fame, everything wey una dey create. Na still that same energy na im una still dey use dey create heaven and hellfire, consciously and subconsciously, but you no know. Wetin you think say matter be say na only the thing wey you want make e matter, na im matter. You no know say no, na everything wey dem don already program you to believe, na im matter. Now, most of people wey dey for here, dem no dey comot for here. See this earth wey we dey, na NPC dem be, na for this earth dem create dem. If dem die, dem go still reincarnate come back. But here e get one book, The Journey of the Soul, wey be say, but before you go reincarnate, you go get the cycle wey you go go through. Now, na you already don dey create for yourself say if you die, before you go fit reincarnate, you go first go suffer first for that hellfire. Who create am? Na you yourself create am. No be devil create am. No be devil create am. They create am for those archons. So then they look say this thing, only us no go fit come suffer this thing. So na you now, na you dey join yourself with them. And they talk say the only sin wey no dey forgivable for this life na the sin to the Holy Spirit. Who be Holy Spirit? Na the Holy Spirit, na the people wey una dey train una to siphon energy from, to use energy, to manipulate energy from. When God create us, He no create us say make we dey manage. He create us as humans, make we dey this world, make we enjoy our life, do things. He no create us make we dey manipulate energy. But now, that forbidden knowledge, that forbidden teachings wey e no wan make all of us make we get, and wey be say na im everybody come dey get now, na im make wey be say everybody now, almost everybody go go that fire. Almost everybody go go that fire, because everybody dey very secretive, and na wetin everybody dey do be that. So to answer your question, yes, e dey, e exist kpa, and you go suffer am well well. Na the time wey you come suppose use come back to reincarnate come this life, the time wey you go come dey for that hellfire dey suffer, na im another spirit go don already take over your reincarnation system, your process wey you suppose use come back. Then they go come dey use am for this world. Na im make dem, those spirit now, they don dey plenty pass the average human being. Na im make now they don dey plenty. But you now, you go think say maybe the people wey be the enemy na those shiny ones wey you see. Because they talk say those ones, they bad, those ones, na dem be the enemy. Meanwhile, those ones, they no be the enemy. If na dem be the enemy, the energy wey dem dey emit, e for no dey good for you, e for dey bad for you. But see the people wey need the energy pass you, na those people wey you dey work for, wey una dey work for, wey your bosses dey work for, na dem need the energy pass. But dem no go tell you say na dem need the energy pass, because of say if dem show you their desperation, you go know say yes, see wetin dey happen. But the moment wey be say that energy run dry, make you come see their desperation. But why they never dey desperate now? Na because say they still get enough energy. They get enough wey they don store keep, wey they dey use from people wey they don siphon from, wey they don generate from. Na why e still be like say they get, so they no dey panic. Shey you understand? That's why they no dey panic. Many people go go to hellfire. See the heaven, na im be say instead of wey you go go to suffer, then your reincarnation process, e go speedily come back. And the family wey you go come go when you come back, na the life wey be say go soft for you, wey go avoid the karma, wey go avoid karma, wey go be say na dharma go bring for you, the lifestyle wey you go enjoy for your next life, wey you go choose, wey you go enjoy, na im you go come. So even after the people wey dey go hellfire, even after they go hellfire, they still come reincarnate for the cycle. Na suffer they go suffer, because that time you have to start over from afresh. They go still give you another chance. If you still fuck up for that other chance, you go still go suffer. Na spirit, na eternity something. See those people wey una dey target, na the people wey be say dem, if they die, they fit decide dem no dey come again. And na dem dey turn the karmic wheel. So na you know the thing wey you dey play for. Na me know the thing wey I dey play for. Na black and white. Na football match. Make we dey play dey go now. Make everybody stay safe out there. Shey you grab? Yeah now. See you guys.